Aytma suytma, ssalamu ɛlikum. Tmennix in ca Llah iriɣ aqa-kenniw mliḥ. Nhar-a akum tcarkex ijj n gâteau taṣebḥant aṭṭas, gâteau n mixti, taṣbeḥ. I tmennix in ca Llah ad akum teɛjeb, tuz taṣebḥant aṭṭas, i tfettec, tefsus, tuf, taṣebḥant. Gâteau ad akum teɛjeb. I ggix bac as-qqan, ggix xas cwiṭ n la crème anglaise, maci ḍaruri as-teggem wihin. Teggent i gâteau, teggent i moelleux chocolat, niɣ teggent qaɛ i les gâteaux, teggent kis la sauce nnes, walakin tayni maci ḍaruri as-teggem, ma ɣakum ca wa as-teggem ca. Ad kumaṣix la recette, merḥba bikum, bismillah. Ɣari setta n tmeǧarin, 300 gram farina, 100 millilitre n zzect, tnayen tɣenjayin timeqqranin n rxeǧ, 100 gram n sskeṛ, ɣari confiture mixti, ɣari 250 gram n mascarpone, 250 gram mascarpone, i ɣari tciɣt n vanille, i ɣari tnayen tciɣḍin n lxemmara isuffan gâteau, ict is 15 gram, ict is 11 gram. Ḥit bac ad aneɣ tuf gâteau mliḥ, mayemmi dayes confiture tedqer, twarant macmi dɣa taz-d mliḥ di gâteau, xmi s-ternint cwiṭ lxemmara, bac as-qqan, lxemmara isuffan gâteau, mi tri dayes rxuḍat, niɣ dayes confiture, niɣ bac ad tuf tas taṣebḥant. Ṣafi, qa kumaṣix a suytma, ixeṣṣ timeǧarin-nni ad txelṭent mliḥ ag sskeṛ. Sskeṛ d cwiṭ n jemreḥ, d vanille, txeṣṣ ad tessizzant ag tmeǧarin ḥetta ad tefsi qaɛ. Rkas-nni n zzect rniɣ-as cwiṭ cwiṭ. Tḥerracx-t, sxellaṭex-t, rniɣ-as zzect-nni. Axmi deg mayonnaise twarant. Ṣafi, ayeq tifsis, sskeṛ-nni wa das itɣimi ca. Ruxa ad as-ggex taqedduḥt-nni n mascarpone, 250 gram n mascarpone. Mara xsent ggent azyen n lmaqadir, ggent azyen n lmaqadir. Ggent trata n tmeǧarin, 150 gram n farina, kulci azyen azyen. Acent-id-jjex lmaqadir s adu vidéo. Acent-id-jjex s tefransist, yura s tefransist, taɛrabt. Tni ifehmen taɛrabt, tni ifehmen ɛawed anglais, espagnol. Espagnol tɛawed. Tsiyix acent-id-ggex amenni lmaqadir a suytma, mara ggix ca n lɣalaṭ, samḥent-ayi. Ḥit qa turjmix-t x Google Chrome waha. Ṣafi. Ad sxelṭex mliḥ lxaliṭ-nni. Ad t-nesxelleṭ, farina ntegg cwiṭ cwiṭ bac ad aɣ-teɛder, ad t-nxaweḍ mliḥ bac ur s-tɣimint trebbuzin-nni. Ṣafi. Ad swejdex taṭebsint i di tɣaggex. Bac ma hekka taṭebsint i ɣacent, i di tilizint i ɣacent l'habitude teggent dayes. Ggiɣ-as rciɣeḍ bac protégiɣ taṭebsint-in. Ad as-t-id-farrɣex s kulci. Mara ɣacent confiture mixti, niɣ n fraise, niɣ n leccin, niɣ bac ma ɣacent confiture i cent-iɛejben, i cent-iteɛjiben, ggent dayes. Nec nhar-a nniɣ-as ad as-ggex mixti, wa ssiɣ ca mamec as-qqan i mixti s tmaziɣt. Teḥṛem mara tessent mamec as-qqan i mixti s tmaziɣt, jjent-ayi-d commentaire s wadday i vidéo. Innant-ayi mamec as-qqan s tmaziɣt i mixti. Ttut, ur tjibu ttut, ttut, ur tjibu yamyin. Ṣafi, ad as-teggex amyin di gâteau. De toute façon, ad as-teggex tekmer, dayes 335 gram di tqedduḥt-in n confiture, ad as-teggex marra di gâteau-yin. Men beɛd ad tehwa. Wa das tɣimi ca, amyin tura i d-cennec. I tusa-yi-d taṣebḥant, ma ca Llah. I g watay niɣ i g rqahwa ɣ uɛecci, tas-d teṣbeḥ. Tɛeṭṭa cwiṭ di tnannit, xas as-sneqsent bac ad tum, walakin tayni tusa-yi-d taṣebḥant. Ṣafi, ggiɣ-t s kulci, 335 gram. Kennint xsent teggent kulci, niɣ xsent teggent azyen, niɣ ɛla ḥsab ncent. Necc carkeɣ-d akid-cent lfikra-inu, kennint ggent-as mec texsent a suyetma. Ṣafi, ggiɣ-tt deg ufaran, tenwa, afaran jjiɣ-t 160, 170 degrés. Ḥetta armi d as-ggiɣ uzzar, kkseɣ-t-id, ufiɣ-t yuzeɣ. I ṣafi, kkseɣ-tt, ṣafi tenwa. Tusa-yi-d tecna, teṣbeḥ s waṭas ɛad. Ṣafi, ruxa as-kkseɣ taqeṭṭinat-nni i d-ggiɣ. Aqa-cent, ggiɣ-as rciɣeḍ. Tusa-yi-d teṣbeḥ. Necc xas ssuyseɣ illa sskeṛ waha, kennint ggent-as min texsent. Ggent xas kukuc d nnej, niɣ ggent xas ccikula, niɣ ggent xas min texsent, mana ɣa cent-iɛejben. Necc nhar-a nniɣ-as ad t-ggeɣ simple u ṣafi. Goûter iḥenjan, tsent negga iḥenjan ɣer uɛecci, en même temps tcarkeɣ-t-id akid-cent a suyetma. Mi ula d tayenni tusa-d tiṣebḥanin, wa kicent-id-tcarkeɣ bu ca ḥaǧa mara tusa-yi-d wa teḥri. Tcarkeɣ-d akid-cent illa ḥaǧa i d-tasen d taṣebḥant, i d-srusiɣ-tt-id amec as-teggeɣ i yixef-inu, amenni cent-id-qqaɣ. Mara ca ḥaǧa wa s-tefhiment, jjent-ayi commentaire. Ṣafi, aqa ssuyseɣ xas sskeṛ marra. Sskeṛ ggiɣ xas cwiṭ drust waha. I tusa-yi-d teṣbeḥ, ma ca Llah. Ṣafi, ad ctiɣ ijj n wuzzar di ṭebsi bac ad t-qesseɣ. Bismillah. Terḍeb s waṭas. Bismillah, teṣbeḥ, tecna, aqa-cent a suyetma. Twarant confiture-nni tehwa s wadday. Mara texsent ad cent-id-tas cennec confiture-in, qerbent gâteau, qerbent, mi ɣa ksent qerbent, u ṣafi. Necc nniɣ-as ad t-ggeɣ amin ɛadi, simple, c'est tout. Tcarkeɣ-t-id akid-cent amec teggiɣ i tarwa-inu, amec as-ggiɣ ɛadi, u ṣafi. Wa as-ggiɣ bu décor, wa as-ggiɣ walu. Ɛad jjiɣ-as rciɣeḍ-nni s wadday, ḥit ad t-ssaẓeɣ, ad as-nsew atay ɣer uɛecci. Xas ggiɣ cwiṭ la crème anglaise. Voilà, wa ǧi bu necc i teggin la crème-in, sɣiɣ-t-id amyin. Walakin izmar ad teggent tiḥramin. C'est la crème liquide d uceffay d ufaẓ n tmeǧǧa n uwraɣ d vanille, waha i zi teggen. Bismillah, twarant mamec i d-tusa, ma ca Llah, tusa-d taṣebḥant. Teṣbeḥ. Tusa-d kis confiture-in. Yusa-d kis la crème anglaise xas tfarreɣ amyin. I tusa-d teṣbeḥ, tmenniɣ ad acent-teɛjeb a suyetma, aytma, tmenniɣ ad akum-teɛjeb. Mara teɛjeb-akum, wa d ayi-tettum ca jjem-ayi j'aime. Gem-ayi j'aime, j'aime. Wa tettum ca j'aime. Jjem-ayi commentaire. I tmenniɣ in ca Llah ad akum-teɛjeb. Aytma suyetma, umi nniɣ ad ɣur-i nneɣni in ca Llah, vidéo nneɣni n jdid, ɛafakum wa d ayi-tettum ca. Jjem-ayi j'aime, jjem-ayi commentaire, partagez-im recette n Tirifiya ik laṣdiqa-nwem. Marra suyetma, aytma ɣari d-itadfen, abonnin ɣari, teggen-ayi j'aime, teggen-ayi commentaire. Ira necc tadfeɣ-asen, teggeɣ-asen j'aime, tejjiɣ-asen commentaire, tabuniɣ ɣa la chaîne-nsen. Kurci aytma suyetma, tmenniɣ in ca Llah ad akum-yeɛjeb. Umi nniɣ ad ɣur-i nneɣni in ca Llah, vidéo nneɣni n jdid. Bslama.